Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb rov qab mus dam liaj os. Peb rov qab mus thauj quav nyuj os, hnub no ces Mus Taub yuav rov qab mus thauj quav nyuj thiab rub thaub los rau hauv cov hoob liaj na. Hnub no na, yuav coj Mus Taub rov qab mus teb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, soj qab nrog peb mus dam liaj seb peb ho yuav mus ua li cas rau li cas na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo, nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces Mus Taub rov qab mus khwv thaub thiab mus rau quav nyuj os, es nej nrog peb mus ua ke na, seb pliag zoo li cas, nrog peb mus. Na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na, tab tom npaj yuav mus na, peb kuj coob npaum no leej thiab coj me nyuam puab dij puab daub thiab, Mus Taub thiab Mus Yuag nkawd thiab. Ces peb cov niam tub txiv tub thiab cov nyab cov nus sawv daws peb sawv daws yuav pais os. Yuav pais, nej saib na, peb mus txog nram liaj tso peb mam li thaij rau nej saib seb peb yuav mus li cas, peb yuav mus rub thaub rau hauv liaj thiab khawb kwj hoob dej thauj quav nyuj ua ntau tsav ntau yam os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na, peb sawv daws tuaj txog ntua peb lub liaj os. Nej sawv daws caum nrog peb saib mus seb hnub no peb yuav tuaj thauj quav nyuj thiab tuaj rub thaub rau hauv liaj. Ces liaj twb muaj dej li no, tab sis mas tseem tsis tau tuaj tau peb hnub no ces tsis tau tuaj lawm, nyuam qhuav rov qab tuaj hnub no. Tuaj txog ntua na, tuaj txog ntua ntawm lub tsev liaj os, tsoom phooj ywg sawv daws. Saib ces peb lub tsev liaj ces zoo no xwb tiag. Mus Taub, koj nyuam qhuav tuaj txog koj puas sab na Mus Taub Mus Yuag? Saib saib ces peb lub tsev liaj ces zoo no xwb tiag. Ces nyuam qhuav li ces peb tuaj pw lub txaj zoo li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws coj me nyuam tib si ua nrees tuaj. Cov noob nplej ces yog cov no. Tam sim no peb tuaj txog nram liaj ces peb tuaj khi cov thaub no ces peb yuav kwv mus toj dej puag tim tim rau peb cov liaj na. Ha? Muaj. Lub mam muaj me tom siv daj na. Me koj puas kam kuv dej mam muaj daj ntawd? Twb lwj ib phab. Es muab thau ci kwv kiag rau mus ne. No kuv phob pes ceg seb mus npua los ces yuav thauj cov thaub no mus thiab. Ib nrab ces peb kwv mus ho ib nrab ces kuv phob thauj. Lwj tas, hnub no Maiv Tiab tuaj nrog wb ua teb. Tam sim no ces peb muab cov thaub rub tag nrho los cia li no ntag. Ces peb yuav muab rau lub niag tsheb mus npua no thauj pais ib co kwv ib co thauj. Maum Taub tseem tab tom kwv, Maum Taub txhob kwv ntau tsam ib ces hnyav hnyav koj, Maum Taub koj kwv tsis tau ces kwv ib yam xwb os. Nej sim saib, ua liaj ua nyuaj kawg nkaus li no thiab. Rub tus thaub no mus rau sab puag tim liaj ib ntsis tseg peb mam thaij rau nej saib seb yuav pais rho thaub rho li cas lawm tsoom phooj ywg sawv daws na. Mus Yawg thiab Maum Taub nkawd tab tom kwv pais ntag npam no na. Pais sab tod pais mas, neb mus ntawm neb mus ces ntsis ces Xyoob tsis khuam Xyoob xwb les muaj kev tsis mus na. Yuav kwv qhov no lawm puag nram lub nrad liaj nrad ces yuav pais lawm puag nram qhov lawv laij nrad mus rau sab puag tim ub. Tsoom phooj ywg sawv daws, ua liaj mas ua nyuaj kawg li. Sab tim no lub roob tim no ces yog lub zos Nas Xus nyob rau sab tid lawm. Ces peb cov liaj ces peb ua rau ntawm qab Nas Xus no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog cov nyob rau hauv peb lub nroog Xeev Khuam no ces lawv yeej paub tias lub Nas Xus nyob twg. Tiam sis yog nej cov neeg nyob txawv teb chaws ces nej yuav tsis paub. Ces Maum Taub thiab Maum Nkaj nkawd ces tseem tab tom kwv txog puag nram rooj vag na, yuav kwv hla sab puag tim ub na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, soj qab pais saib saib ntsis peb yuav mus dhov thaub li cas. Ua nyuaj kawg nkaus thiab na peb lub liaj no na, qhov yuav tau mov noj na. Tiam sis txom nyem tsis txawj khwv nyiaj ces lam es tuaj ua cov liaj no ces yuav ho tau mov noj txhua txhua lub xyoo, tsis tshaib plab. Nej saib, peb tuaj txog ntua lub hauv dej ntag lauj. Lub hauv dej ces zoo li no. Peb tus thaub yog tus xiav ntawd na, ces peb coj cov thaub xiav no tuaj nruab rau ntawm lub qhov thaub no. Ces rub dej pais os, ib pliag peb mam toj los nej saib saib zoo cas os ib tsoom phooj ywg, ua liaj ua nyuaj kawg kiag. Cov pem no ces yog nplog cov lawm. Ces no ces mam nruab thaub zus no xwb. Thaum sab tim no ces tsis tau dej li. Ces nruab thaub pais no ces tseem sib txeeb sib txeeb sib txeeb xwb mas thiaj laib dej me me xwb. Lub xyoo twg muaj ntuj no thiaj laib cog ntxov lawm tsoom phooj ywg, tsis ua los tsis tau noj. Lawv tiag ua. Mus tau puas sab os? Mus tau ces saum tuag xwb, sab dhau. Pem no ces yog lawv cov pas ntses ib tsoom phooj ywg. No ces cov Hmoob Nas Xus tuaj pas ntses. Ib co ces lawv puab tus kwj ua xuas xi mas puab li no. Ho peb cov ces tsis muaj xi mas puab ces teb chaws no ces nqaim nqaim ces tsis muaj xi mas puab li ces peb cia li kwv cov thaub no tuaj nruab rau ces txog thaum hla nyas hla nplej ces rov qab muab nws kwv mus cia nrhiav hauj lwm rau yus ua tas zaj tas zog xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tsis ua los tsis tau noj na. Ces txawm toj hlo, toj dej hla sab tid los rau tim no. Hla tus dej loj no, lub caij ntuj nag tus dej no ces yeej hla tsis tshua laib ntag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib tsoom phooj ywg, peb mas kwv deb tiag tiag puag tim cov tsev nplog tim cov xyoob tid tuaj na. Peb kwv tuaj rau puag tim no, tua dej kawg kiag thiaj tuaj txog na, tam sim peb yuav rov qab mus seb thauj puas tau tag, yog tsis tau no ces peb yuav rov qab mus thauj dua ib tsoom phooj ywg. Tej no ces nplog twb muab laij tag ua zes kab kuj muaj dej li no thiab, tshuav peb cov thiaj tsis tau ua xwb. Ces hnub no peb yuav tuaj npaj ua kom tiav. Kav liam nplog li xwb, tsis yog yus li, tsis yog xom cai nws li. Txhob thab tsam nplog plaub los koj. Deb kawg nkaus thiab ib tsoom phooj ywg, puag tim cov tsev dawb vog puag tid na. No ib tsoom phooj ywg na, ib co ces kwv, peb ces peb kwv ho no ces yog xuas tsheb npua thauj. Ces hnyav hnyav ces thauj tsis tas ces ib co kwv, ib tsoom phooj ywg, xuas tsheb npua thauj ces maj mam thauj tuaj li no. Ces ib pliag ces yuav thauj coj los mus dhos rau puag pem cov liaj pem no pem hauv dej no ces ib pliag dhos twg ces peb mam li thaij nej saib os ib tsoom phooj ywg sawv daws os. Thauj deb kawg nkaus tuaj thiab, caij tsheb npua ces tseem lug puag nrad tuaj rau puag tim cov hav ntoo puag tim no, ces mam li tuaj. rau thiab. Cov liaj no ces tsis muaj dej kiag li thiab ces peb yeej ua nyuab kawg nkaus thiab. Cov nyob rau theem qis hauv ces kuj ua tsis nyuab thiab, cov nyob theem siab ces kuj ua nyuab kawg nkaus thiab ib tsoom phooj ywg, tsis ua los tsis tau noj thiaj li ua tiag ua. Qhov no ces lawv tseem tab tom laij laij no ces laij qhuav xwb tsis muaj dej li, tsuas tso dej los mus seb puas laib thiab tos ntuj nag xwb. Thauj puag tim cov tsev tid tuaj, tab sis caij tsheb ces tseem lug deb deb os, peb caij lawm cav ces peb ho Phooj ywg na, thauj tuaj txog ntua li no ntag na. Maj mam thauj xwb, thauj hnyav kawg nkaus li. Thauj tuaj txog ntua ze no ces yog ze tom qab na, peb twb tuaj thauj quav nyuj tau tas lawm. Ces thauj tuaj txog ntua li no, ces yuav muab thauj tawm tso yuav coj mus dhos seb dhos li cas dej thiaj los laib na, mam li thaij rau nej sawv daws paub, tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj txog ntug chaw li no ntag, kuv yuav muab txoj hais na, yuav muab tshem kiag ces yuav coj mus dhos kiag, yuav coj mus dhos rau kom dej los rau hauv liaj no. Hnyav kawg kiag li thiab, tsis yog tsheb ces thauj tsis laib li, kawg peb kwv ib nyuag ob yav xwb mas sab tsis sab li. Tuaj txog tim no mas sab kawg nkaus li. Thiaj li muab ib co rau tsheb thauj, muab zoj kiag no xwb thiaj li tsheb thiaj tsis ntxeev xwb lauj. Tsoom phooj ywg sawv daws na. Tau os, txhob txav pais deb deb puag pem koj. Tau os, tso nqis li koj xwb. Tsoom phooj ywg na, coj cov thaub tuaj tso pawg lug li qhov nej pom ntawm no lawm. Kuv yuav coj nej mus saib rau sab tid, sab no mas tseem sab tid no xwb, tseem hla tus dej pais sab tid. Hla dej pais tso mam li pais saib seb lawv yuav rub li cas, rub thaub li cas mam li thaij rau nej sawv daws pom sawv daws paub tias rub thaub li cas no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej saib seb cov thaub ces peb muab kwv tso pawg lug li no tas lawm na. Tam sim no ces peb kwv thoob rau ntawm tas ces, ces yuav los yawm quav nyuj rau liaj no ces ib pliag zoj ces yuav los laij xwb na. Ze no peb ze tas kab na ces ib co quav nyuj coj caum no nej yuav thaij nej saib ntawd. Ces hnub no peb yuav muab suab coj los mus pom ib suab no kom thoob plaws li no thiaj li zoo thiaj li tsis muab tso pua na. Sab tshaj na txoj kev ua luaj teb. Zaum li no na tsoom phooj ywg sawv daws na, peb mus hla dej rau sab tim ub tso yuav mus rau ib qho hoob sab tid thiab tshuav ib co thaub yuav nruab rau sab tid no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej nrog peb sib caum pais os, seb mus li cas hla dej lawm. Tus dej no ces loj kawg nkaus li os, yog lub caij xya yim hli ntuj ces peb cov poj niam hla tsis tau li os, txiv neej thiaj hla tau. Tag nrho peb cov mos nyab thiab cov viv ncaus sawv daws tib si. Ib me ntsis tso, Mus Taub thiab Mus Tiab thiab Mus Yuag lawv yuav tuaj da tus dej no rau nej saib no. Nej saib, Dhau plaws laj kab no ces mus rau pem Nplog cov liaj ces peb yuav coj nej pais xyuas tus kwj hoob daus hoob thiab yuav coj mus saib qhov rho thaub es dej thiaj los laib rau peb lub liaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsoom saib sawv daws na, tuaj txog ntua rau lub hauv dej lawm, nej sim saib seb. Peb lub hauv dej ces zoo li no xwb, sab tim no toj ib lub sab ib ya thaub zuj zus, toj ib ya thaub zuj zus xwb. Tseem khawb qhov ncej ces tseem muab tus thaub tso rau saud ces zoo li no xwb tiag. Siab dhau heev os, ib ntsis ces tsis haum tus tod los mus. Tsoom saib sawv daws na, lub liaj no mas kuj yog ua nyuaj kawg nkaus li thiab, tab sis mas tsis tau mov noj ces kuj yuav tau ua lawm. Khawb kom tob tob pais rau hauv thiaj li nim no haum tus pem los, nej tsis khawb tob tob ces tsis haum os. No ces toj no ces hla tus dej li no, li no rau phab tid ces rau phab tid puas tau cov thaub txawb dawb vog kuv thaij rau nej pom ntawd na. Ces ib me ntsis ces tseem mus thaij cov thaub ntawd toj, thaub ntawd mus toj rau puag nram lub zes kab nrad rau nej sawv daws tau saib os. Ces peb lub hauv dej ces nyob pem no, tseem mus khawb tus hoob pem no. Ces puag pem tus dab laug khawb khawb pem no ces yog lub hauv dej los twb kiag rau ces muab kiag tus thaub toj kiag los ntawd ces mam li txuas cov thaub no ib qho ib vog zuj zus zuj zus li no mus txuas rau pem ces dej mam los. Ces tseem mus hu tus hoob puag tom tsob xyoob puag tod nkhaus los rau ntawm no. Ces mam los toj rau pem tus dab laug no ces mam li txuas ib vog zuj zus zuj zus no los rau sab no ces mam li rov qab mus txuas sab tid uas puag ta kuv thaij rau nej pom ntawd, ces thiaj mus tau rau nram lub zes kab na, thiaj mus tau rau nram liaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no peb kuj yog tuaj coob kawg nkaus, peb cov mos nyab thiab peb cov nus muag tuaj tag nrho. Hais tias nyab thiab muam, hu tias mos nyab, mos nyab. Nej twb de kaus suab de tsis laib los? Ib co laus nyab xwb tsis mos nyab li os. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na. Tam sim no peb mus kho sab tim tag ces peb ho los toj rau sab tim no los. Los toj ces zoo li no xwb tiag. Peb toj puag tom qhov uas cov xyoob puag tom no. Ces peb tus thauj dej ces yog los puag tom no los na, ib tsoom phooj ywg na, los sab tid los txuas rau tom no. Ces peb ho toj tom no los li no rau qhov no. Ces tam sim no ces lawv peb yawm yij yawm dab tseem tab tom toj thaub. Maj mam muab lub thaub ntxuav zoo li no ces mam muab tsij rau ces npuj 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 nrad rau ces thiaj laib. Tsoom phooj ywg na, kuj ua nyuaj kawg nkaus thiab, rho kiag rau. Ces ib tug npuj npuj li no nrad rau ces maj mam tso los rau ces maj mam qaij raws li qhov tom no ces dej thiaj los laib. Nplog cov mas kuj muaj kwj hoob thiab os, peb tus ces tsis muaj kwj hoob ces yeej ua li no txhua txhua xyoo xwb. Txog lub caij hlais nplej ces peb muab tshem rov qab mus cia rau tim tsev. Ces dhau lub caij hlais nplej tas ces peb ho rov qab, txog hnyav ua liaj ces peb ho rov qab muab coj tuaj rho li no. Kuj ua nyuaj kawg thiab os ib tsoom phooj ywg os. Rho kiag zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no na, ces thiaj rho laib os. Yog tias nws yeej muaj nws lub pob es rho ntawd, yog tsis muaj ntawd ces rho tsis tau li tsoom phooj ywg na. Ib yam qhov av no ces tsawg dhau ces tsis paub ua tus hoob los mus li lawm. Ces thiaj li muab thaub ua li no tas niaj tas xyoo xwb mas tuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Tab sis mas tsis ua los tsis tau mus no ces yeej nyob ntawm cov los yuav tsum ua kom tau. Muab ntxuav li qhov nej pom no na, ces mam li muab coj los tsij rau na. Loj tsis laib dej tawm tas os. Mus muab tus nram es txiv hluas pob tw nrad los seb lub ntawd thiaj me. Xyov cas muaj tej lub loj tej lub me li ko. Lub loj koj yuav muab txuas rau qhov twg mas lub loj koj na? Ntshe txuas rau peb tug me me aiv ntawd. Muab tus koj ntxuav rau sab hauv mas dub nciab xwb os. Thaum ub peb ua tsis liaj peb ua muab lub xub npum tuaj ntxuav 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 mam li ua rau thiaj qhaub zoo na. Tab no tsis nco qab nqa ib lub xub npum koj tuaj ntxuav ntxuav rau lub koj tej zaum dhau laib na. Lub koj dhau laib os. Dhau kiag li qhov nej pom no thiaj laib na ib tsoom phooj ywg na. Lawv peb leeg ua nkaus, dhau ntawd ces npuj nrad rau ces thiaj laib. Tshav kub kiag tam sim no yog 11 moos, peb thiaj mus noj su tam sim no. Soj qab saib seb ib pliag peb mus noj dab tsi os tsoom phooj ywg, ua teb sab los tsis muaj nyiaj yuav dab tsi tuaj noj li thiab ces no tuaj nrwb ub nrwb no noj xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws na, peb tus dej ces peb mus toj sab tid ces hla tus dej li no ces cov txiv neej tseem pais kho tas zog tas zog. Muaj ib co hlau hlau rig rau thiab, ua nyuaj kawg nkaus. Rau qhov tias nws sau rau nruab nrab ces dej los tsis zoo rau nram liaj lawm. Tseem es nim no kho puag tid thiab, ib tug kho sab tid, ho ib tug kho sab tim no. Tseem ntaus tas zog tas zog kom es nim no cov xais hlau ntawd nws tig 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 pais ces kom thiaj li rub laib cov uas nim no thaub no kom txhob nim no qaij qaij pais rau hauv kom dej thiaj los zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Npaum nkaus li ua ib tug choj qev xwb tsoom phooj ywg. Peb niag liaj no ua nyuaj kawg nkaus li tab sis mas ua liaj ces ho tsis tshaib mov kiag li lawm thiab. Ua mov noj xwb ces yeej noj dhau xyoo yeej tsis tshaib, es lam ua tiag tuaj ua. Ces tsam no ces twb yuav tsaus ntuj ces peb kho tsuag qhov xais no tas ces peb mus tsev lauj tsoom phooj ywg sawv daws lauj, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Thov caw nej tag nrho tsoom viv ncaus sawv daws lam los pab caum caum saib peb daim movie no seb ho zoo li cas na. Kev ua liaj ua teb kam noj kev haus ntawm peb yim neej no ces peb peb yim neej los ua ua ke tab sis mas wb ua wb ho dab laug thiab niam hluas nkawd ua ua ke. Ces tus xais dej no ces yog dab laug thiab niam hluas nkawd tus na, peb tuaj pab kho nkawd na. Na tsoom phooj ywg sawv daws na, peb ua liaj ib hnub no ces rub thauj ib hnub no rau hauv liaj ces yuav coj pab ntxhais no pais de kaus suab tso seb puas muaj kaus suab na tsoom phooj ywg na. Nej yog pab tsi os? Pais saib seb txoj kev fab mus no seb puas muaj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Pais los mus tiag ntej los. Na kaus suab, ob hnub no hlav hlav os. Los dej mus tau. Koj ntawd, muaj nyob ntawm koj. Ua tub zoo de ib pliag peb coj pais kib noj thiab muaj xu phav noj, qab kawg kiag li. Maiv Tiab puas muaj no, Maiv Tiab tom koj na? Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, Tuaj liaj tas ces kawg tuaj yos tej no mus hu noj xwb las. Ob hnub ib tsis tau muaj tab sis ob hnub no hlav kawg thiab phooj ywg sawv daws na. Cov kaus suab ces nyob rau cov ntug dej zoo li no xwb thiaj li muaj. Peb de kaus suab tas ces ib pliag no peb yuav mus tsev os, tam sim no twb yog 4 moos ces 5 moos ces peb pais tsev os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nej sim saib seb na. Tej qho muaj kaus suab ces muaj tej hav pos no zom zaws li no thiaj muaj kaus suab thiab ntawm ntug dej xwb. Tsuas tawm cov kaus mos li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov hav kaus suab ces zoo li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua liaj tas ces peb rub thaub tag rau hauv liaj ces thaij liaj tas ces peb los de kaus suab no tso ib pliag peb mus tsev. Nej sib txeeb pais rau tom nej xwb puas muaj na? Nram tom nej tsis muaj kev pais os, yog pais ces rov qab los tom qub qab no thiaj muaj kev mus. Kav tsij pais xawb mas kuv mam coj nej mus xawb nej thiaj pom qab, nej twb tsis pom qab ne. Yog coj pais tab sis yuav tsum tsuag kom huv muaj muaj os. Tau hov ntau, ib leeg tau hov ntau. Tuaj ne twb tsis muaj koob thaij, neb txeeb heev heev dab thaiv tsis laib ntag. Yog nim xav nrov koj ces tau ob tug xwb. Ua tshuav mus tiab tsawm xawb puag tod yeej tsis los na has, tiab los mas. Tej kev zoo no xwb tsoom phooj ywg sawv daws lawm. Muaj tej nyuag xyov cov niag dab tsi tej niag no, tej pos tej ub tej no khawb yus zom zaws. Tej niag tauj tej niag ncaug no cuag tsi li no xwb. Tuaj nyuaj kawg nkaus li ntuj. Kaus suab ntawd le, mus yuag de kiag. Tus twg? Tus koj, tus nphoo koj. Ua, tus koj yuav noj tau, tus koj mas tom neeg heev. Tiag, nws yog cov nphoo npab nauj mas nws yeej tsis tom, cov nphoo nyob ntawm kwj deg no mas tom tom lawm. Lub no muaj tsis heev lawm lub no na. Nyob ze nplog nplog no heev dhau lawm tsis muaj heev lawm lub no na tsoom phooj ywg sawv daws. Xav xav seb tau cas. Peb yuav hla pais sab tid, pais sab tid ces pais puag nrad ces peb mus xyuas nrad puas muaj na. Yog los ze tiag. Nej tsis cev cog, kuv laib na. Nej ces kuv lam nrhiav rau nej tuaj txeeb xwb. Puas muaj na? Nej mas nim sib txeeb cuag ntawd. Ua cas niag niam txeeb txeeb ntag yuav sim mus no de kiag tej zaub iab tod thiab paub tias luag li luag xub tuaj. Heev li heev mus tau tsis laib ntau. Cav niam hais rau ua niam npe mus txog ntag, nyab yuav noj ntag hos. Sis lawv qab pais xyuas sab ntau puas cas. Nej tsis txawj muab rau cov nplog pem los. Na, tsoom phooj ywg na, cov no mas tau pom rau zaub iab ne. Los mus sib txeeb zaub iab xwb. Nej tsis paub tias nplog cov tab tom laij liaj pem, nej tsis paub txaj muag cov niag tsov tom. Puas muaj na, tsis muaj ces pais lawm. Cov no de tau ces sib txeeb ntag lauj. Xawb kom huv mas nej tej zaub iab na sib txeeb hauv nej na. Cov nplog pem tseem tab tom los laij liaj, lawv tau dej ces lawv laij liaj tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ces tseem tsis tau laij dej li hnub koom no tso. Niam txawj txeeb mas dhia puag saum no, phab pob tsuas no rau puag hauv mus txeeb cov zaub iab tsis pub Maum Taub wb niam tub tau kiag no. Tus niam txawj txeeb no na, nws tau yim nws los pais npam no. Tau ib khub hnab mus tsev lawm. Xuas kiag lub tsho ntim thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws, peb tuaj de kaum suab lom zem tiag tiag, ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws.